Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø gvray mòngkà, lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shvra poqí dvshvngò we gvray mòngkàrì svng tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèní vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 12 tøt 1 ciq kèní 7 ciq. Nøt vní nøt vl rì svng vyáshìlv́m shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq, pvlacè dang taq ngàng døng we nvng vrø vcvt yòl we yaní dang svng nøngmaqí tøpnì tøpwa shvlá mvchacè sháì í nìnø, kadang svng svre rà nø, kadang svng nø màsvre, kadang svng nø svre mvrà vyáshì shálv́m í daqe. Rvgaq mvdv̀mø cúnshì we rvtø̀ taq ngàng døng we shagóng vnvplv́m dvpvt dvshv̀n dvshv́rshàì dø, dvciq lvpat ngàng døng we shànshér pvlacè dang svng nø té dvzaqshì ràe wa lòng svng dèní shvdúme. Nøngmaq nø vrø vcvt sháò we shagóng vnvplv́m lòng svng wa té dvzaqshàì nø, dvciq lvpat ngàng døng we shànshér pvlacè dang nø dang svng dvcøpshìlv́m nø nv̀nggùn gvzá yúm we svng yv́ng lúnshìe. Rvgaq mvdv̀mø cúnshì rvtø̀ v́mlv́m aqlv́m dvpvt wa té mvlòng dvzaq dvkv́ngshàì nø, pvlacè nv̀nggùn kánglv́m v́m aqlv́m svng nø vnáìe. Wervkàngpè Yesuí nøngmaq svng dèní mòngkà taq shvdúme. Kadang svng nø vyáshìlv́m nvng svre rà we svng shvdúm we íe. Shagóng svng shvtnò dangí vrá pàgvwá mvlúnò rì svng svre mvrà nøngmaq vgōni hǿng vrv̀m shvngbe gø vrø̄shaq pè svng lè svre ràe. Kadø íe wani nøngmaq nø cakacè mvme go mvdv̀mø té vpǿ rvt íe. Shagóng shvt dangí cupvng svmi múng svng gollv́m vmíng vkv́ng vl pè svng svre ràe. Yadang taqkèní nøngmaq nø tøpli tøpwa cà nìnø pvlacè dang nv̀nggùn kánglv́m dvciq lvpat ngàng døng we muqlàng mungdàn zaqshøp vpvtlv́m nøngmaq dvzaqshàí dvkv́ngshàì wvng nø dvshvt we mòngkà yv́ng nà lòe. Shvngbe kaq svng oqà. Gvray jejú rvp hùm rashà, pà mvrá wa í nø vzø̀m mì. Tiqgø tiqrvgaq vlé gø roring dèbà ngì we, zvngkvng pè ang jvkøng shvrø̀r nì. Gvray jejú rvp hùm rashà, pà mvrá wa í nø vzø̀m mì. Tiqgø tiqrvgaq vlé gø roring dèbà ngì we, mv̀ndv̀mø ang jvkøng shvrø̀r nì. Vsvng zøngshì we nø v́mlv́m pvng rvt wa mv-í, Gvray mòngkà dèní wàíe. Mèpvng lv́m mètètvm nì, tiq nø tiq mvsøng nì, zøngshì we v́m mòngkà zøngshàí. Gvray jejú rvp hùm rá Dvzø̀ taq nø shvra Davidí dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe svng pàmvrà pø̀í we pèmènvm chvngmaq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø nǿng vrv̀m rv̀ngtúng rvtø̀ Budau rvgaq taqø shélang lá we vsvng luq we dang tiqdongcè dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Pø̀í we nvmchvngmaq nv̀mlv́mshìlv́m rvt léshì we angdè rvgaq taq lúnshì we shélang Kachin bìne Budau rvgaqò shígwit zø̀ng lòng nø svmi gvzà gwa we mvrvp yv́ng kèní vsar mvkvmshì høqshaq zø̀ng we íe. Angni tiqniò bv̀nlì rì vdv́ng we rvtø̀ dørø̀m 3 nayi kèní mvrìng zì rvgaq v̄l móngzøng cèrì nø dapmí tiqlùng, bòrì tiqdùng, tìbung, gok, svga tvplv́m hang vwáshaq í we tvplv́m pv̀n nvng angwà lv́ng vdu we shv̀mdvrèrì dvgǿshì nø shélang tvplv́m dvpvt tìwàng rì kaq svng di we íe. Nǿng vrv̀m September shvlá beralap kèní December shvlá høq chø̀myo guchàng shaqré màrvwìng shélang tvplv́m búng we íe. Mvrìng vsvng rì taqkèní shélang svng mvngà kv̀ntì taq zv́ngvm nø køtnvm we mvzvng cìtù dvrv̀m we zóí svngvm nø lángò we íe. Vleá mì we pungwà nǿng vdùng shélang svng angdè rvgaq taqø kvn dvpvt wa lángò we ínìgø yanǿng la taq nø ang dvpǿ vl lúngì rvt wulaq ku láò weí tvpmvm we vtúng ku vlíng vpo lúngì we íe. Rv̀ngtúng zǿngnì rvtø̀ November shvlá nvng December shvlá tvmù bv̀nlì vdv́ng bø bv̀nlì rì cv̀m we rvtø̀ mìwàrìò shélang wv̄nshì we dang nvng myuq gvbàrì taqkèní wulaq bv̀nlì angkàng rì mvrìng rvgaq svng shélang wv̄nshìlv́m rvt di we íe. Vkvt dø mìwàrì nøt lúm we shélang nø dørø̀m 3 nayi kèní 4 nayi rvtø̀ 1 nayi vdùng vlang we í rvt we rvtø̀ taq láò nø tiqyaq taq vmcik gok tiqgok kèní vní vshø̀m gok jv́n høq tǿ lú nò we íe. Cv́m vtvng nø tiqgok lúnshì we íe. Tiqgok svng ang dvpǿ nø 1000 lap kèní 10000 lap høq zíòe. Shélang wa we nø vkatshì we rv̀ngtúng nvng mvyù mèshvlá taq nø zǿmwàng yv́ng vl we í nø rv̀ngtúng tùngra dvgvp nø rv̀ngtúng nv̀mlǿmshì we í tìwàng shvnvng svng vcéshì we íe. Angmaq nø tìwàng shvnvng lóngrìò lv̀mpv̀ng yv́ngø vl nø ang nø vsvng wv̄lnøl kup mvlim wa vl nø ang shø̀ng tiqpv̀n dor we vlang we anggocè tiqpv̀n íe. Shélang vlang we rvtø̀ dørø̀m nv̀mvlelv́m dv́nshì dvgvp tvplv́m pv̀n vwáshaq í we tvphangí vdipmò nø taqmò we íe. Vyáng rvtø̀ nvng yaqdø̀ng rvtø̀ taq nø lóngrì poò nø taqmòe. Angmaq vl we lóngrì svng vtìí vpapmò nø gø taqmò we íe. Shélang rì nø lóngrì kèní búng weí tìni lap svng vlang nø shélang tvprì í nø we tìni lap taq dvbàcèrì wàò nø tìni lap vdu we dvbàrì taq támshì sórí tvplv́m pv̀nrì taqkèní dvgǿshì nø taqmò we íe. Werì shélang nø tìni kaq svng tiqdvshaqí vlang dvgvp tvplv́m ká mò we tvppv̀nrì taq vdip nø vjara dvgvp tǿò we íe wa nø shø̀ nò we íe. Vtìshaq vl we shvrà yv́ng dvbàcèrì wàò nø plastic ká mò nø taqmìe. Tìshaq zaq we shvrà yv́ng tvplv́m gvzà yùr padø téwa lúnshìe. Dvtø̀ vrv̀m vtì gokí tìbung taqkèní plastic vgvngshaq lòng svng dvshaqā ràe. Vtìshaq kvt wa lv̀mpvng kaq vjae mø̀í nìnø plastic taq vcaq we íe. Ang nø tìshaq kvt wa vlang màshvla we dvjà v̄le wa nø tvpmvmrì kèní vkvt dø shø̀ nò we íe. Shélang tvp we taq vyáshì nø tvp ràe. Ang citìí nø angdèò ne svng nàpap bø nìnø nezøq sháòe. Shélang nø mvdø̀ng mvliq tiq nvng tìwàng tìcèrìò lóngrì taq mvdø̀ng yv́ng lúnshì we íe. We shélang rì svng Mìwà múng kèní mvdø̀ng wa nò nø Budao kèní Mvjina myuq, Mandalay myuq kèní Mìwà móngdàn kaq svng mòdòí toqòe wa nø shélàng wv̄nshì we mvrìng vsvng tiq pè taqkèní vkvt dø shø̀ nòe. Dènǿng taq nø shélàng ang dvpǿ nø tiqgok svng 10000 kèní 12000 høq dvpǿ lúnshì nø tiqjwe svng 100 ján lúnshì bǿì we íe. Budao rvgaq kèní shélàng svng na mò we nø 2019 nǿng kèní pv́ngshì lúngì nø 2020 nǿng vdùng tiqgok svng 6000 wa vl we íe. Budao rvgaq taq nø shélàng cv̀mpv̀n nvng tepv̀n wa nø vní pv̀n v̄le. Cv̀mpv̀n wa ang dvpǿ vl we íe. We shélàng kaq svng Mìwàrìí nø kvn køtnv́mlv́m taq ang shø̀ngdollv́m dvpvt lá ngò we mvdv̀m bìbú cìbú zìwàò we taq lá ngò we svng gø shá lúnshìe. Móngdàn dvjà màshvla we ínìgø dènǿng nø shélàng ang dvpǿ v̄le. Inìgø mvrìng nvng vcār we tiqwv̀ng tìcèrì kaq svng lá nø dìlv́m rvt múng lvmàng ang dvjàrì rvt dí màlún bǿì wa nø mvrìng vsvng rì taqkèní vkvt dø shø̀n we svng shá lúnshìe. Vkvt dø ang dvpǿ mvme lúnshì nìgø shélàng nø Nowemba shvlá nvng Dicemba shvlá høq wa taq mò nø ang rvtø̀ tiqdungcèò bv̀nlì wa í rvt mvrìng vsvng rì døngku tvmu bv̀nlì dvpvt gùng we wulaq tvmu bv̀nlì nø mø̀í wa nø shø̀ nò we íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vràmí gvray mòngzvrùng vtòshì liq lunnøng shvngbe svng oqà. Ngà sá nvng tang dvgá. Akvt nø dv̀ngku dv̀ngnvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Kristu tùng taqkèní vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq. Dèni taq nø angci angkang maq svng dvkum dvzøm rà we pvlí pvlaq rìò bv̀nlì døngjá wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyǿnge. Angci angkang maq wa we nø chø̀mdøngku tiqlùng dvpvt nø shǿngkàng tiqlùng døni íe. Pvlí pvlaq rì wa we nø chø̀mdøngku tiqlùng dvpvt shǿng angyø̄ rì nvng vbúng we íe. We shǿngtø̀ng taqkèní shøngshí shøngwvt shvlá rì shvzønglv́m dvpvt nø we shǿngtø̀ng svng tuqbùvm we shǿngyø̄ rì taq mvdøng vkyvk lung we gø íe. Angci angkang maqò shiqshv̀n tvrà dvpvt, angmaqò lvpat gønshaq yv̀nglv́m dvpvt wa we nø angcǿ angcèrì angpvlí rì taq gvzà ni vkyvk nø bv̀nlì døngjá vl we gø íe. Angmaq kadvgvp zìv́m zìaq rà we, angmaq kaq svng nònggùn kùngà vl we zìv́m aq dvrèrì svng kadø dvgǿalv́m wa we gø angcǿ angcèrì nvng pvlí pvlaq rì taq døngjá vl we gø íe. Angcǿ angcèrì taqkèní vdèò angci angkang maq svng vdèí kapà èwaòe. Zòng èrong we í nìnø vdèò tiqni wa we rvtø̀ vrv̀m vlévm we vrv̀m angmaq yv́ng svng shǿn vtv́n we kadø bǿn daq lùng we tvrà rì svng angmaq nvng dvmv̀n we yv́ng kèní pazí gø lushì nø angmaq nvng kadvgvp gø vzø̀m we tvrà wáshì rà we gø íe. Angci angkang maq wa we nø svrǿng ra weò angmaqò vgō mvcì mvcø̀n nøt rì vnǿn ra we bǿnsháòe. Angcǿ angcèrì kaq svng røtkà angbobo røt we vnáò we bø̀n lung dvgvp nøt yv̀ng nø shvlá wa angmaqò kàshaq rì svng táā lúnlv́m gø laqni vkyvk lunge. Welùng nø angmaq kaq svng vpǿ shvring we laqyà tiqlùng gø íe. Wedø wáaq we tvrà taqkèní angmaqí gø vdè kaq svng vrà oqà wa nøt vshøp dvzv́r ra we gø íe. Angci angkang maq wa we gø angmaq lvpat vrv̀m dvgvp rvmnvng rvmcha rì nvng ròngròng wacè vl yv̀ng vsvng rì wa ni íe. Inìgø yadø svrǿng ra we rvtø̀ rì taq angmaqò rvmnvng rvmchvng rì nvng tiqdø vhǿm nø vzø̀mlv́m yvk we í rvt angmaqò nøt taq mvrøt nøt rì kèní nøt dvcv́mshì sháò we svng cíngsha a rà longe. Rvcv́ng cèrì dvpvt July 27 ni nø vsvk tev̄m we angpè angmè angci angkang maq svng dvgùng shvring we angni tiqni wa nø mvcvtshì we gø íe. Angci angkang maq svng dvgùng shvring we angni svng American móngdàn taqkèní 1978 nǿng kèní wá pvngshì bǿì. Weni svng mvcvtshì we ang mvtú nø vsvk tév̄m we vdèò angpè angmè angci angkang maq svng dvgùng shvring shalv́m angmaq svng mvkoqlv́m dvzø̀m dvziqlv́m tvrà kaq téwa vkyvk we døngjá tiqlùng ku washì lúnlv́m dvpvt wa nø mvcvt yv̀ngà we íe. Wedø í rvt shv̀ngkà ètánøng we vnvm chvng maq gø pèmè angci angkang maq svng vpǿ shvring laqsháì wvng nø nònggùn zikà ayv́ng nà ròe. Shvngbe svng oqà. Yalv̀ng dø̀m rvtø̀ taq nø kún zaywa tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrá. Dìí tvrà wàí bv̀nlì, dvdvmí tvrà dvdvmí bv̀nlì, kàngpè dvpvt wa laq í yò. Kàngpè Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́rshúrì gø cv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gø cv́nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø, kvt nø tø̀n nø shóng nø zø̀m nø, mòngkà vdòng taq shvdø̀ngshàì. Muqlàng chø̀m svng mv́rn nø, muqlàng laqyà dvtani rvgaq tø̀n mvdv̀m vl í rvcv́ng cèrì. Mvcv́n mvrø̀m shvngbe dø kàngpè øp we vdòng taq màlì màbòng kàngpè dvpvt cúnshàì. Muqlàng chø̀m svng mv́rn nø, muqlàng laqyà dvtani rvgaq tø̀n mvdv̀m vl í rvcv́ng cèrì. Mvcv́n mvrø̀m shvngbe gø kàngpè øp we vdòng taq màlì màbòng kàngpè dvpvt cúnshàì. Màlì màbòng.